Студентсен десанчӗ ҫакӑн пек ятпа йӗркеленӗ акци вӑхӑтӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпе пин-пин студент Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Мероприятие ҫывхаракан студентсен кунне халалланӑ. Эрнене яхӑн пыракан акци вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре те аслӑ шкулта пӗлӳ пухакан яшсемпе хӗрсен пысӑк йышӗ Шалти ӗҫсен министерствин тӗрлӗ подразделенийӗнче пулса кураҫҫӗ. Экскурси экспертсемпе криминалистсен центрӗнчен пуҫланчӗ. Сирӗн ача инкеке лекнӗ, ӑна пулӑшас тесен укҫа куҫарса памалла. Кунашкал шӑнкӑравсем миҫе ҫын патне килмен пулӗ халиччен. Чылайӑшӗ лару-тӑрӑва тӗпчемесӗрех пур-ҫук укҫине куҫарса парать. Ҫапах та йӗрке хуралӗсене пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем вара ултавҫӑсене явап тыттарма пултараҫҫӗ. Экспертизӑсем ирттерсе преступленисене уҫма пулӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен майсем анлӑ, пӳлӗмӗсем тивӗҫлӗ оборудованипе, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе пуян. Флешка е сим-карта, компьютер е телефон ҫинче пулнӑ ҫырӑва, сӑн ӳкерчӗке е аудиохыпара ку пӳлӗмре ӗҫлекенсем кирек епле тасатнӑ информацие те тавӑрма пултараҫҫӗ. Право хуралӗн органӗсем наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Хроматограф, тӗслӗхрен, ҫӗнӗ йышши наркотиксене те асӑрхама пулӑшать. 40 минутра ку е вӑл хутӑшра наркӑмӑш пуррипе ҫуккине тӗпӗ-йӗрӗпе компьютер урлӑ пӗлтерет. Пирӗн студентсем кунта кашни юлашки 3 ҫул, 20 ҫулта килкелерӗҫ. Эпир мӗн тунипе паллашаҫҫӗ, мӗнле ӗҫленипе. Может, кайран хӑшӗ те пулсан пирӗн патне ӗҫлеме кӗрес те шухӑш тытӗ. Ҫавӑнпа ку патриотическое воспитание пекех пулма пултарать. Ҫавӑнпа пурне те эпир хавас кӗтсе илме яланах. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫпе хӗҫ-пӑшал экспертизи мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ кунта вырнаҫнӑ лабораторисенче. Студентсемшӗн тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ. Хӑшӗ-пӗри вара пулас ӗҫ вырӑнне те пӑхса хучӗ кунта. Пӗрремӗш раз ҫакӑн пек мероприятинче мана хими лабораторийӗ килӗшрӗ питӗ хытӑ. Биологи хими факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускава МВД Мускава вӗренме ярать. Манӑн шутпа кунта ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫӗ кӑсӑклӑ ҫеҫ мар, синкерлӗ те. Вӗсем темле лару-тӑрӑва та лекме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑс-хакӑл вӑйӗпе ҫеҫ мар, ӳт-пӳ вӑй-хӑвачӗ те ҫирӗп пулмалла. Яшсемпе пӗрле хӗрсем те кавир ҫине тухса кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Студентсен те кавир ҫине тухма май пулчӗ. Тӗл пеме пултарнине те тӗрӗслесе пӑхрӗҫ вӗсем.